La túnica de mi abuelo, sus guantes, el suave pañuelo, la medalla y la horquilla de tantas y tantas procesiones. El Nazareno de Santiago, cuántos recuerdos. Mi gorra de lavanda, mi corneta, una ilusión. Ya queda menos para la Semana Santa. ¡Uy! Me has descubierto. No importa. Sígueme, que te contaré una historia que nunca olvidarás. Sígueme, porque habrá merecido perder unas horas de tu tiempo. Sígueme, sígueme y presta atención, como yo un día se la presté a mi abuelo y mi abuelo al suyo. Esta es la ciudad donde yo vivo, Medina de Rioseco. Medina de Rioseco, cuna del noble linaje de los Enríquez, almirantes que fueron de Castilla, a la que el rey Felipe IV la otorgó el título de ciudad. Un lugar de altas murallas y antiguas puertas, como las de Ajújar, Zamora o San Sebastián, que albergaron ferias y mercados donde se dieron cita mercaderes, cambistas y banqueros de toda Europa. Bellos rincones en medio de centenarias calles con soportales, hasta donde llegaron las tropas francesas de Napoleón y donde fueron a parar las aguas de ese río artificial llamado Canal de Castilla, que hoy recorre para el turismo el barco Antonio de Ulloa. Un lugar donde la devoción levantó iglesias como catedrales, majestuosos templos como los de Santa María de Mediavilla, con la fantástica capilla de los Benavente, Santiago de los Caballeros, con su retablo dedicado al apóstol peregrino, San Francisco, donde Fadrique Enrique erigió el panteón familiar, y Santa Cruz y su museo de la Semana Santa. Este es el inicio de nuestra historia. Los riosecanos y su Semana Santa. Qué difícil separar una cosa de la otra. Yo, por lo menos, no podría hacerlo.
Sin duda alguna, si hay una época en la que esta bella localidad brilla con luz propia, es durante la celebración de la Semana Santa, declarada Fiesta de Interés Turístico Internacional. Una arraigada celebración que conserva el espíritu tradicional de la conmemoración de la Pasión de Cristo y sin duda es la que mejor expresa la manera castellana de sentirla. Centenarias cofradías que mantienen desde el siglo XVI una profunda devoción a los pasos procesionales que cada año portan a hombros los cofrades por las estrechas calles riosecanas. Esculturas de madera que a golpe de gubia tallaron grandes maestros de la imaginería castellana, como Pedro de Bolduque, Mateo Enríquez, Francisco Díez de Tudanca y Tomás de Sierra. Describir las procesiones riosecanas es relatar la emoción de cientos de momentos e instantes que quedarán grabadas en la retina del espectador. La lentitud de los pasos saliendo de las puertas de las iglesias. El padre que se emociona al ver a su hijo esforzarse bajo el tablero. La débil llama de los faroles que en hilera alumbran las imágenes de la pasión. El baile de los pasos en la calle mayor. La sombra de un crucificado reflejado en los templos catedralicios. La popular rodillada de los pasos frente a la Virgen de la Cruz son solo algunos de los mágicos momentos que se repiten cada nueva primavera. Este es mi paso. Jesús Nazareno de Santiago. ¿Verdad que es bonito? Mi abuelo fue secretario de la cofradía durante muchos años. En las hojas de este libro escribió una parte de nuestra historia, como ya hicieran sus antepasados. El paso de Jesús Nazareno de Santiago perteneció a la archicofradía de la Veracruz, que desde el siglo XVI se guardaba en la ermita que la cofradía tenía en la calle de la Doctrina. Su procesión partía el Jueves Santo por la tarde desde el convento de San Francisco. Las tres grandes cofradías de la Veracruz, Quinta Angustia y Pasión, derivarían por distintas circunstancias en la fundación a lo largo del siglo XIX de las actuales hermandades riosecanas, entre las que se encontraría la de Jesús Nazareno de Santiago. La nueva hermandad continuaría procesionando el Jueves Santo por la tarde el primitivo paso, aunque ya desde la iglesia de Santiago. Un conjunto formado por un bello Cristo que ha sido atribuido por unos a Gregorio Fernández y por otros a Francisco de Rincón, y dos sayones que serían sustituidos por los actuales a principios del siglo XX. Cristo avanza lentamente bajo el peso de la cruz, adelantando la pierna izquierda, algo flexionada. El cuerpo se curva levemente por el mismo motivo. Destaca su rostro, sereno, que contrasta con la fealdad que expresan sus sayones. Este es el paso de la Santa Verónica. Es algo más nuevo, pero también de mi cofradía. Yo no había nacido, pero mi abuelo me contó la emoción de ver salir a la calle el nuevo paso el Jueves Santo del año 2000.
olvidaba. Hoy tengo ensayo de la banda. Ven conmigo, te gustará. Es una de las 3 bandas de cornetas y tambores que tiene nuestra Semana Santa. La banda de cornetas y tambores de la Hermandad de Jesús Nazareno de Santiago y la Santa Verónica se crea en 1995, haciendo realidad la idea del hermano Federico Martínez de la Iglesia, que no llegaría a conocerla al morir años antes. Tras largas horas de ensayo, llegan las primeras procesiones y su primer concierto fuera de Río Seco, en Trigueros del Valle, en 1998. En el año 2004, la banda experimenta el cambio hacia un nuevo estilo, adoptando un enfoque más didáctico. El 3 de marzo de 2007, se presenta en la iglesia de Santiago con el nuevo uniforme, comenzando una nueva y exitosa etapa que llega hasta nuestros días. Casualidades de la vida han querido que esta banda de cornetas y tambores ensaye en la que una vez fue la ermita de la Vera Cruz, donde durante muchos años se custodió el Nazareno de Santiago. Me van a matar. Mañana hay concierto y llego tarde. Soy un desastre.
nuestro director. Poco a poco ha logrado que seamos una buena banda. Hace unos años nos propusimos un cambio musical en la banda, basado en la Policía Armada de Sevilla, impartiendo unas clases teórico-prácticas para el aprendizaje de música, lectura de partituras y todo lo que conlleva ello. El nivel alcanzado hasta el día de hoy es bastante satisfactorio, aunque queda mucho trabajo por hacer, sobre todo por parte de todos. El esfuerzo y la ilusión que se han puesto y las ganas pues han dado sus frutos. El presidente de la hermandad, siempre atento a todo lo que necesitamos. Yo creo que todos los cofrades de la Hermandad del Nazareno de Santiago y la Santa Verónica nos sentimos muy orgullosos de contar con una banda de cornetas y tambores. Y estamos muy agradecidos a sus componentes, tanto los que iniciaron la banda como los actuales, de que lleven el nombre de nuestra hermandad fuera de nuestra ciudad. A partir de septiembre empezamos los ensayos, 3 días a la semana. Son muchas horas de esfuerzo, sacrificio y frío. Yo llevo 15 años en la banda, pero merece la pena. El concierto de mañana será un éxito. En la banda todos somos amigos. Creo que hablo en nombre de todos mis compañeros al destacar que gracias a tantos ensayos y tanto tiempo que hemos pasado juntos, ha crecido una gran amistad entre nosotros, por lo que ahora somos una gran familia. La esencia y el inicio de esto. Este concierto, aparte de delicado para la gente que va a estar ahí, dedicado por esa gente que no está, ¿vale? Y quiero que lo hagáis por ellos. Tenemos una virtud que es acordarnos de la gente que siempre está con nosotros. Y hoy quiero que toquéis para ellos. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu. A por ellos. ¡Ay, madre! Los nervios típicos. Bueno, pues como podéis comprobar, en estos momentos previos a los conciertos es cuando la tensión se multiplica. En días como hoy, que el concierto va dedicado a nuestra gente, pues los nervios siempre están a flor de piel.
significado para todos nosotros de encender una vela en el escenario va en recuerdo de todos nuestros hermanos difuntos y en especial para nuestro hermano y componente de la banda, Nacho, el cual nos abandonó muy pronto. Le hemos dedicado una canción que lleva por nombre Nostalgia de un tambor, su marcha. Cuando las cosas salen bien, todos nos alegramos. Es el premio al esfuerzo y al trabajo bien hecho. Pues nada, ya hemos terminado de tocar y una vez que hemos salido del teatro y de ver la cara de nuestros familiares de satisfacción que tienen, es cuando nos damos cuenta del trabajo que realizamos durante todo el año y la satisfacción que es para nuestra hermandad. ¿Verdad que ha valido la pena? Ya queda menos para la Semana Santa.